Lasi pini ladak neli 26 nong Duarbagori constituency along dak Thepaike PS along neli pini dak nangkehumri ke neli isi awareness kevang nangkok ke lalo, nelitum Central Committee nang direction nangpi ateng pensi neli ladak nanghumri nangkoklo. Kopi pusi nangkehumri pute lake kedamtang 2016. Lasi halaso ahut 2016 pute Karbi alam pen abangke 2016 aningkan. Ladak kopai kelangno balote ladak ilitum Karbi akhei atum dak kedo atum isi arnam pen ketong angtong kechetong nanglo ne pini labang chini namdedetlo. Lasi halaso ahut isi Tumon Thepi kevang pen ajok penang an hem rit kenahok dolo, anchot ta kalilang, ke-e keso ahormu horta anta nahok lap. Sitame halaso ahut pen sitame penang an kerap sita penang an neli sitame thekdunlo kecho kejun aron ason amung sitame pilo pusi pu, sitame halaso ahut sitame kelong nangji an ateng abang longle. Lapen bade sitame ladak kechak tekang jitu sorkar pen la Disaster Management Committee pen kipi nangji ateng an sitame alanglitum pini arni ta chodeng longle le. Lasi ladak isi ningduklo alanglitum neliphan aphrang penlo laso alam neliphan nangkarju ke ba alanglitum laso alam neli along birta nangpali. Sitame neli alangli non dak Thepaike Biren Engti si laso alam neliphan nangarju ponbomlo. Ani ongko sita laso ateng pensi neli chu kedamtang 6 tarik, tarik 16 arni Longvok pu kevang ahutsi sar atum anta dolo, lasi halaso ahutsi alanglitum methang mati ladak aron amekar atum masi charjudunlo laso aphuthak. Lasi halaso kecharjudun pen amatsi social media gute along ta chethanglo. Lasi halaso kechethang ateng pensi Central Committee asor sitame neliphan ladak nangpulo je laso alam ha Tumon Thepi kevang pen kenahok ahem arit kenahok lapen ke bari bithung kenahok atum an sitame pine sorkar pen kerap longlo ma longle ma laso aphuthak ahokpet pen birta ripdamtha pu neliphan nangtoilo. Laso ateng pensi neli penang an birta sitame ladak nang-enlo. Laso birta ke-en ateng pen nelitum ARO office sitame nelitum lahai arjulo. Lasi ARO office arju-et pen abirta ateng pensi nelitum ako hala Central Committee sar atum abang DC along damlo, DC along pen damsi abirta abang ke lalo non prapjin pen alanglitum aphrang kipitang an account along tangka thappo pusi lamchak nangkipidunlo, lake matha nangnelo, laso poisa atangka ma ke chelongvekpo, hala keduk kesung kephovekvek atum ke pusi birta nangpidunlo. Sitame non aphi kipidunthuji akimi kipidunji lang pu abang ke laso account along abang ke tangka abang nangchethapthedetpo. Lasi hala ke aphrang ko-an ma kipiduntang an abang kelongpo pusi DC masi nangchechakdunveklo pulo. Sar neliphan nangthan ateng, lasi laso ateng pen sar neliphan nangpingkhatlo je laso atangka along sitame mo kopine bank along puno ba kopine komane komane atum abang ke adak chejokdun pen netum si nangkeklem pile tangka nangpi nang, nangthakchom nangji, saso jun aphan nangpi nangji pu laso alam sitame nangklang tahai pusi neliphan nangtoisi ladak ahokpet pen birta pidamthu pusi neli vanglo. Laso tangka abang ke komane party si chondun chomji, komane bank asor si chothandun chomji puta ya ladak kelongle. Jongsi komane kecho-endunji bank asor sitame ma party non tame komane ladak kecho-endunji pute labang ke monit atum aparty aphan nangthanlo, lapen laso ateng pen ako netum sitame DC along sitame netum chingki chingvai dampo. Pen laso atangka abang ke komane arla inut banghini atum si kipi pu alam ta kali, lake Disaster Management Committee atum pensi kipi, lake okor ilitum aphan chot kalilo. Mo Tumon Thepi kevang, Chikli Thepi kevang, Lang Thepi kevang pu sitame lahai ke bang central pen si nangkerap do, lake ilitum matha nangne, lake hala inut banghini atum si nangkipi pu bang lahai ke matha dam nangne. Pen laso tangka kelongvekpo. Assam along konane banpani kedo sitame, lang ethe sitame, laso tangka abang ke panglim dam un-e, lake chelongvek. Hala kipidam atum pidam ne pidamde ne sitame government pen kelongvek apotsi non ta laso tangka abang ke dak keduk kesung kephovekvek atum abang ke non chelongvekpo. Lasi pini laso abirta neli klardak pen rong aso atum aphan sitame nangkethanji aphansi neli dak kevang. Nelitum ke khei longri aphansi nelitum ke karjap ke ta kedamtang an ta khei longri aphansi karjaplo. Non ta arjaplo pen kevangjilang an sitame nelitum arjap tepi. Okol ladak Kangdir Teron ba dak Mukhi Bangcho arong puchot kali, nelitum Karbi Anglong adang thepi an ke keduk kesung non ke nelitum kedamtang an ta arjapdunbom, non ta arjapdunbomlo, pen kevangjilang an ta nelitum arjapdun thepo, lasi Karbi akhei atum abang ke isi ning isi do nangji lapen ke kecherap cheto sitame emethang akhei aphan ke ilitum ke ardi chipi-o nangji pusi neli choningri si pini ladak kevang alamthe ke neli la-an si debi chelo, kardom. Mane